Tout à coup, trois formes blanches apparaissent, comme une brume épaisse. Ce sont Fun, Ressac et Flamèche, les trois dieux du mont sacré. « Que dis-tu ? » disent-ils en chœur. « La planète se meurt, si vous saviez, quel malheur !» Et Gourmos leur raconte toute l'histoire. « Par tous les mistrals, en effet, quel malheur !» lance Fun dépité. « Nous pensions que vous n'aviez plus besoin de nous !» explique Ressac. « Nous n'avions plus d'offrande !» rajoute Flamèche. « Oh, croyez-moi, les hommes n'ont jamais eu autant besoin de vous. Aidez-nous !» supplie Gourmos. Alors les dieux, inquiets, se regardent. « Il nous faut réfléchir !» dit Ressac. Alors ils commencent à tournoyer en se tenant par les épaules, de plus en plus vite, jusqu'à former un anneau blanc de fumée tournant à toute allure dans un sifflement aigu. Drôle de façon de réfléchir, ne peut s'empêcher de penser Gourmos. Puis le manège de brume ralentit et les trois dieux atterrissent à côté de Gourmos. Voilà. Nous sommes rentrés en contact avec les dieux d'autres planètes. Après les avoir consultés longuement, nous pensons avoir trouvé la solution. D'après eux, c'est un problème classique. Toutes les planètes ont connu ou vont connaître ce moment où leurs habitants se croient supérieurs aux lois de la nature et où leurs envies d'avoir et de posséder finissent par tout détruire. Certains peuples ne s'en sont jamais remis, explique Fun. Gourmos frissonne. Mais nous allons tout faire pour sauver notre bonne vieille planète, le rassure Flamèche. La seule solution, c'est de rappeler aux hommes qu'ils ne sont pas les maîtres sur notre planète, de leur faire comprendre que la nature est plus grande qu'eux. Alors, ils ouvriront les yeux et ils verront qu'il faut en prendre soin car elle est vitale pour eux. Les dieux traversent alors les nuages. De mémoire des hommes, on n'avait jamais vu les dieux faire ça. À la vue de la planète, les trois dieux sont dépités. Alors, Fun, le dieu du vent, s'approche. Les caresses à vos joues, mes baisers. Mes courants un peu fous, mes secrets. Mes refrains qui s'envolent légers. Et nos valses folles enlacées. Prends le temps, prends le vent. Dans mon souffle qui t'a tiré, t'attends, vas-y danse en cadence. Tourbillonne et tournoie, quelle chance, file et glisse dans les courants. Dis-moi si tu te sens léger, léger et prêt à t'envoler. Prends le temps, prends le vent. Dans mon souffle qui t'a tiré, t'attends, vas-y danse en cadence. Tourbillonne et tournoie, quelle chance, file et glisse dans mes courants. Dis-moi si tu te sens léger, léger et prêt à t'envoler. Les caresses à vos joues, mes baisers, mes courants un peu fous, mes secrets, Prends le temps, prends le vent. Dans mon souffle qui t'a tiré, t'attends. Vas-y, danse en cadence. Tourbillonne et tournoie, quelle chance. File et glisse dans les courants. Dis-moi si tu te sens léger, léger et prêt à t'envoler. Prends le temps, prends le vent.
dans mon souffle qui t'attire et t'attend. Vas-y, danse en cadence. Tourbillonne et tournoie, quelle chance. File et glisse dans les courants. Dis-moi si tu te sens léger, léger et prêt à t'envoler. Prends le temps, prends le vent. Dans mon souffle qui t'attire et t'attend. Vas-y, danse en cadence. Tourbillonne et tournoie, quelle chance. File et glisse dans mes courants. Dis-moi si tu te sens léger, léger et prêt à t'envoler. Prends le temps, prends le vent. Dans mon souffle qui t'attire et t'attend. Vas-y, danse en cadence. Tourbillonne et tournoie, quelle chance. File et glisse dans mes courants. Dis-moi si tu te sens léger, léger et prêt à t'envoler. Nom d'un tourbillon, lance Fun. Laissez-moi faire, je me mets au travail. Il ouvre une main, paume vers le ciel. De l'autre, d'un doigt, il dessine des ronds au-dessus de la première, de plus en plus resserrés, de plus en plus rapides. Un cyclone se forme sous ses yeux brillants dans un bourdonnement perçant. Moi, Fun, Dieu de la bise, des bourrasques et des alizés. J'ordonne à tous les vents de s'abattre sur les hommes, venti cabriolus. Et d'un geste, il jette violemment le cyclone qu'il a créé en direction de la terre des hommes. En quelques heures, tout est balayé. Les champs, les cabanes, tout. Le vent a fait sa besogne et s'est faufilé dans tous les recoins. Ah, avec ça, ils vont entendre raison, souffle Fun, satisfait. Quand le calme revient, les hommes, qui s'étaient abrités, commencent à sortir de leur refuge. Ils se regardent, apeurés. Le silence est pesant, aussi pesant que leur désarroi à la vue des dommages causés par la tempête. L'air a un goût de tristesse. Regardez, Pavan Fun. Je crois qu'ils ont compris. Mais rapidement, les hommes reconstruisent tout ce qu'ils ont perdu. Idéfolos leur vend des perles de nuages pour qu'ils aillent plus vite, aidés par la magie. Son commerce n'a jamais été aussi florissant. Les pauvres hommes ont tellement besoin de ce petit coup de pouce dans cette période difficile, dit-il en se frottant les mains. En quelques semaines, tout redevient comme avant. Travailler, gagner des perlines, acheter des perles de nuages, dormir. Les nuages rétrécissent, mais les hommes restent sourds aux cris d'alarme de leur belle planète. Tout se réchauffe, s'assèche et dépérit. Par Rapéliot et Zéphyr, ce n'est pas possible, râle Fun, déçu. Ces hommes ont de l'air dans la tête. Gourmos et nos trois dieux regardent la planète marcher à nouveau vers sa triste destinée. Alors, Ressac, le dieu de l'eau, s'avance. Dis à quoi tu songes, toi, le homme ? Coincé tout au fond de l'aquarium. Dis à quoi tu penses, à quoi tu crois. Est-ce plus youpi ou bien halala? Si t'es quasi quasi raplapla, il existe un endroit où tu te sentiras chez toi, chez toi, chez toi. Allez, suis-moi, suis-moi, suis-moi. Si c'est chaud chaud pas chichi, viens chez moi. Dans cette eau-ci, dans cette eau-là, fais comme le flux du flot de l'eau, tu vois. Sois cool, ami, et flotte comme ça. Toi, tu m'as
l'air bien perdu, gourmos. Je me trompe ou bien il y a un os. T'inquiète pas, le pro de l'eau est là. Tu pourras rechanter la la la. Si t'es quasi quasi ramollo, t'as qu'à plonger dans l'eau. Et tu te sentiras chez toi, chez toi, chez toi. Allez, suis-moi, suis-moi, suis-moi. Si c'est chaud, chaud, pas de chichi, viens chez moi. Dans cette eau-ci, dans cette eau-là. Fais comme le flux du flot de l'eau, tu vois. Sois cool, ami, et flotte comme ça. Fais comme le flux du flot de l'eau, tu vois. Fais comme le flux du flot de l'eau, tu vois. Fais comme le flux, fais comme le flot. Fais comme le flux du flot de l'eau, tu vois. Fais comme le flux du flot de l'eau, tu vois. Fais comme le flux du flot de l'eau, tu vois. Fais comme le flux, fais comme le flot. Fais comme le flux du flot de l'eau, tu vois. Si c'est chaud, chaud, pas de chichi, viens chez moi. Dans cette eau-ci, dans cette eau-là. Fais comme le flux du flot de l'eau, tu vois. Sois cool, ami, et flotte comme ça. Nom d'un poisson volant, déclare Ressac. Laissez-moi faire. Je vais vite régler le problème. Il se met à genoux, les bras tendus vers lui. Dans un grondement profond et lugubre, des nuages noirs remplis de foudre commencent à se former entre ses bras tremblants. Les yeux bleus turquoise de Ressac scintillent devant la puissance de ce qui se prépare. « Moi, Ressac, dieu des torrents, de la pluie et des océans, j'ordonne à l'eau de tomber en trombe sur les hommes. » Agua inondus. Et, d'un tour de bras, il envoie tous ses nuages à l'assaut de la terre des hommes. Un déluge d'eau s'abat sur la planète Coton. Un déluge incessant et continu. Les rivières grossissent, les lacs gonflent, et puis tout déborde. En quelques heures, la terre des hommes est inondée de toutes parts. L'eau détruit tout, noie tout. Avec ça, les hommes auront une belle leçon, lance Ressac, plutôt fier de lui. Quand la tempête se calme et que les eaux se retirent, les hommes commencent à descendre de leurs abris. Ils s'observent, déconcertés. L'ambiance est lourde, aussi lourde que leur peur devant leur terre détruite. « Regardez !» s'écrie Ressac. « Je pense qu'ils ont compris. » Mais les hommes, une fois de plus, rebondissent. Ils reconstruisent tout ce qu'ils ont perdu, aidés par les perles de nuages d'Idéphalos, et pour son grand bonheur. « Oh, quand on peut aider !» annonce-t-il avec un air faussement gentil. En quelques jours, la chaleur, devenue étouffante, assèche l'eau déversée par Ressac. Et bien sûr, en aussi peu de temps qu'il faut pour le dire, la vie des hommes reprend son cours normal. Travail, perline, dodo. Les nuages rapetissent, mais les hommes font semblant de ne pas le voir. Et la planète se meurt. Par toutes les nymphes et les naïades, c'est effroyable ! Crie Ressac. Ces hommes ont de la buée dans les idées. Gourmos, Fun, Ressac et Flamèche observent, abasourdis, le monde des hommes qui dégringole. Alors, Flamèche, le dieu du feu, s'approche. Flamme ondulante d'une bougie, crépuscule rougi quand revient la nuit.
Le cocon chaud de la cheminée, le soleil sur ta peau quand s'en vient l'été. Tu vois l'ami dans la vie, on a tous au fond du cœur une petite flamme qui s'enflamme et qui luit quand on ouvre ses yeux au bonheur. Je suis le roi des flammes, dans la joie, dans les drames. Je caresse, j'illumine ou je blâme. Glace ou tiédeur, moment doux ou malheur, je suis l'allumeur de vos humeurs. Je suis le roi des flammes, dans la joie, dans les drames. Je caresse, j'illumine ou je blâme. Glace ou tiédeur, moment doux ou malheur, je suis l'allumeur de vos humeurs. Gare à vous l'ami, fais bien gaffe à l'incendie. Mes flammes affamées pourraient bien tout dévorer. Vos champs, vos forêts, vos villages pourraient disparaître à jamais. Si les hommes ne restent pas sages et qui commencent à dérailler. Je suis le roi des flammes, dans la joie, dans les drames. Je caresse, j'illumine ou je blâme. Les glaces ou tiédeur, moment doux ou malheur, je suis l'allumeur de vos humeurs. Je suis le roi des flammes, dans la joie, dans les drames. Je caresse, j'illumine ou je blâme. Les glaces ou tiédeur, moment doux ou malheur, je suis l'allumeur de vos humeurs. Na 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 na. Nom d'un chalumeau, annonce Flamèche. Laissez-moi régler cette affaire. Debout, la tête tournée vers le ciel, il tend ses bras devant lui. Les poings serrés, il se concentre un moment en récitant des mots étranges. Et puis, en un instant, ses bras s'enflamment sous ses yeux écarlates. « Moi, Flamèche, dieu de la chaleur et de la lumière, j'ordonne au feu de s'abattre sur la terre des hommes, tout en cendrus !» Et les mains ouvertes vers le bas, il lance ses flammes. Le feu se propage rapidement. Comme un monstre affamé, il brûle et avale tout ce qui passe entre ses griffes. Il détruit tout jusqu'au dernier brin d'herbe. Avec ça, c'est sûr, ils vont ouvrir les yeux, lâche Flamèche, sûr de lui. Quand le feu s'éteint et qu'il ne reste que quelques fumerolles à la surface du sol, les hommes sortent de leur cachette. Leurs regards se croisent, désespérés. L'atmosphère est accablante et le cœur des hommes fissuré devant autant de dégâts. « Vous voyez ?» dit Flamèche. « Pas de doute, ils ont compris. » Mais les hommes restent sourds aux alertes lancées par les éléments. Et courageux, ils rebaptisent leur monde une fois de plus. Et devant l'ampleur du travail, ils font encore appel à Idéphalos, devenu indispensable dans ces temps étranges. « C'est normal, les hommes sont mes amis, et j'aime ma planète !» dit-il, les yeux aussi brillants que les tonnes de perlines qu'il amasse. Et en quelque temps, les journées reprennent leur cours normal, monotone et triste. Chacun pour soi, à travailler pour amasser des perlines sans s'apercevoir que la planète vit une catastrophe bientôt irréversible. Par Hélios et Vulcain, c'est invraisemblable, s'énerve Flamèche. Les hommes ne voient-ils pas qu'ils jouent avec le feu? Alors Gourmos et les trois dieux du mont sacré s'assoient, dépités.
impuissant et tellement triste. Oh, vous aurez fait tout votre possible, murmure Gourmos, déconfit. Ces hommes ont une énergie incroyable, dit Ressac. Ils ont tout reconstruit, à chaque fois, rajoute Fun. Quel courage, quelle persévérance, insiste Flamèche. Mais alors, je ne comprends pas. Pourquoi n'utilisent-ils pas cette énergie et cet amour pour protéger ce qui devrait être le plus précieux à leurs yeux, leur planète? Pas de réponse. Mes amis, nous n'avons pas réussi. Cette planète va bientôt disparaître. En disant cela, Ressac se lève, suivi par ses deux acolytes. Ils repartent en direction du mont sacré sans un mot. Gourmos les accompagne jusqu'au-dessus des nuages. Là, il s'arrête et les observe s'éloigner vers les quatre sommets de la montagne noire. Une image de fin du monde. Même les dieux abandonnent. Tragique. Mais d'un seul coup, une idée surgit dans la tête de Gourmos. Trois dieux sur le mont sacré? Mais quatre sommets? Trois dieux pour quatre sommets? Ce n'est pas normal, dit-il à voix haute. Que peut-il y avoir sur le quatrième sommet? Alors il court vers les dieux, qui volettent, déjà loin. Arrivé à leur hauteur, le souffle court, il leur explique sa trouvaille. On n'a jamais su qui pouvait se cacher là-haut, raconte Flamèche. Oh, et puis, à quoi bon? Soupire Fun. Mais parce qu'on ne peut pas abandonner notre vieille planète, s'énerve Gourmos. Parce que nous sommes les hommes, et que les hommes aiment la vie et sont pleins d'énergie. C'est vous qui l'avez dit. On va se battre, et s'il reste une brindille d'espoir de sauver la terre des hommes, alors on va s'y accrocher avec force et courage. Les dieux restent abasourdis devant cette belle tirade. J'ai toujours su qu'il y avait une part de divin au fond de chaque homme, lance Ressac, remonté à bloc. Allons découvrir ce qui se cache sur ce quatrième sommet.